apabila mereka terpaksa menjalani kehidupan di dalam kereta Proton Saga Aerobaik yang sudah mencecah. Hello, welcome back to my channel. Apa kabar semua? Saya harapkan semua dalam keadaan sehat ya. Hari ini saya nak bahas sedikit tentang keluarga Ganesh yang tinggal di dalam kereta. So, bagi yang suka dengan channel ini, jangan lupa subscribe dan like ya. Terima kasih. Cobaan hidup yang diberikan Tuhan kepada kita akan datang bila-bila masa sahaja, tanpa kita jemput. Berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Inilah yang dialami oleh S. Ganesh, 34 tahun, dan istrinya Parmeswari, 32 tahun, dan ketiga anak mereka yang masih sangat kecil-kecil. Apabila mereka terpaksa menjalani kehidupan di dalam kereta Proton Saga Aerobaik yang sudah mencecah usia 20 tahun. Kereta peninggalan ibunya itulah yang menjadi rumah kepada Ganesh dan istrinya Parmeswari dan ketiga anak mereka sejak 8 bulan yang lalu. Mereka tinggal di dalam kereta sejak rumah mereka di Carnarvon Street terbakar sejak bulan April lalu. Ganesh berkata dia akan membawa kereta Proton tersebut dengan anak dan istrinya untuk mencari tempat redup untuk berhenti dan berteduh di sekitar lokasi Georgetown, Pulau Pinang. Dan tandas-tandas awamlah yang mereka jadikan tempat untuk mereka mandi dan juga mendapatkan sumber air. Dia juga berkata, semasa COVID-19, semasa lockdown, Ganesh pernah tinggal di sekolah tempat dia bekerja sebagai pengawal keselamatan, guard. Di sekolah itulah dia pernah tinggal selama 1 bulan. Tetapi selepas itu, sekolah akan beroperasi semula dan mereka terpaksa mencari tempat lain. Dia pernah berusaha untuk mencari rumah sewa, tetapi rumah sewa banyak mahal, sekitar 800-900, sementara gaji Ganesh hanya 1.200. So gajinya tak mencukupi untuk bayar sewa rumah, sementara dia memiliki 3 orang anak yang gajinya hanya mencukupi untuk biaya keperluan hidup mereka sahaja. So dengan sewa rumah yang sangat tinggi, mereka tak mampu untuk membayar sewa rumah. Dan lagi mereka tak ada uang untuk membayar deposit sewa rumah yang sangat tinggi. Dia juga berkata mereka telah kehilangan harta benda sewaktu kebakaran tersebut. Yang mereka ada hanyalah pakaian yang mereka pakai sahaja dan kereta peninggalan ibunya tersebut. Mereka tinggal sehelai sepinggan. Saya tak ada pilihan lain melainkan tinggal di dalam kereta ini, kerana saya tak mampu untuk membayar deposit sewa rumah. Gaji saya hanya cukup untuk dibelanjakan untuk keperluan anak-anak saya sahaja. Dan pada waktu malam, saya akan memaking kereta saya berdekatan dengan sekolah tempat kerja saya untuk memastikan keselamatan keluarga saya. Ganesh juga tak menunjukkan sebarang harapan atas sebarang bantuan. Dia juga tak nak menyusahkan adik-beradiknya kerana mereka juga tengah bergelut di dalam kesempitan hidup pada masa ini. Ganesh hanya berharap, dia hanya maukan sebuah rumah. Bolehkah sesiapa menolong kami? Katanya. Anak-anaknya terlihat sangat gembira, seakan-akan mereka tak mengetahui kesulitan yang dihadapi keluarganya. Maklumlah, mereka masih sangat terlalu kecil sekali untuk mengerti kejamnya hidup di dunia ini. Ganesh juga berkata dia sangat gembira bila melihat anak-anaknya tengah makan, tetapi hatinya akan menangis bila mendengar anak-anaknya berkata lapar, sementara tak ada makanan yang untuk diberikan kepada mereka. Semasa rumah mereka terbakar, istrinya Parmeswari tengah syarat mengandung anaknya yang ketiga, dan dia terpaksa tinggal di dalam kereta bersama kedua anaknya yang masih sangat kecil-kecil.
Hati wanita mana ya yang tak tersentuh bila mendengar wanita lain yang tengah syarat mengandung terpaksa harus tinggal di dalam kereta. Sementara kita yang dalam masa berkecukupan, bila kita tengah syarat mengandung, kita banyak merasakan keluhan. Ini kan pula kena tinggal di dalam kereta, dan dia menghabiskan masa berpantangnya juga di dalam kereta. Sungguh sangat menyedihkan sekali ya. Dan Parmeswari juga pernah berkata dia memberikan susu badan kepada anaknya, tetapi mereka pun makan tak berkecukupan. Terkadang Parmeswari langsung tak makan apa-apa, mereka hanya berlapar. So, sampai dia tak memiliki susu badan dan anaknya diberikan air kopi ataupun air suam. Mereka hanya mengalas perut dengan mie segera ataupun dengan kue daripada tepung gandum yang dimasak menggunakan kompor kecil. Dan anak-anak mereka berikan biskit sahaja. Sedih sungguh ya. Tuhan Maha Adil dan Maha Kaya. Tak selamanya langit mendung menutupi keluarga Ganesh. Seorang ustadz yang berhati mulia datang menjumpai keluarga Ganesh. Mungkin inilah jawaban dari doa Ganesh dan keluarganya. Ustadz Abeddio, seorang penceramah terkenal, beliau amat sedih selepas membaca kisah Ganesh dan istrinya Parmeswari beserta ketiga anak mereka yang tinggal di dalam kereta sejak 8 bulan yang lalu. Selepas rumah mereka musnah terbakar, tak menunggu lama, sebaik saja mendengar kisah ini, Abeddio segera mengambil tindakan dengan pantas. Beliau berkata dia mengetahui kes ini ketika dia berada di Johor Bahru, dan dia segera bergegas ke Pulau Pinang untuk mengulurkan bantuan. Menangis sabak semalam semasa berada di Johor Bahru, kata Ustadz Abeddio. Dia tak sampai hati mendengar kisah Ganesh dan istri Parmeswari dan ketiga anak mereka yang masih sangat kecil-kecil sekali yang tinggal di dalam kereta selama 8 bulan. Dan Parmeswari juga menghabiskan masa berpantangnya di dalam kereta. Begitu sedih sekali mendengar cerita ini, kata Ustadz Abeddio. Dia berkata, saya rasa sedih, saya makan enak, tidur lena, sementara ada orang di luar sana yang tidur di dalam bonet kereta. Dan Ustadz Abeddio menyewakan sebuah rumah cantik dengan 3 bilik untuk keluarga Ganesh. Dia berkata, saya akan membayar rumah sewa ini selama sebulan sampai mereka mendapatkan projek perumahan rakyat termiskin PPRT, sebab mereka telah memohon 2 kali sejak rumah terbakar. Dan Ustadz Abeddio juga mengatakan, kalau memang mereka suka tinggal di sana, saya dengan rela hati, dengan suka hati akan membayar sewa rumah tersebut bulan-bulan. Besar sungguh hati Ustadz Abeddio ya. Saya juga menghadiahkan mereka mesin basuh, peti ais, TV, rice cooker, dapur, 1 katil size queen dan juga 2 katil size single, dan juga barangan dapur dan juga uang belanja. Sayu hati saya masa nak belikan barang untuk mereka, katanya. Baik sangat pasangan ini, kata Ustadz Abeddio. Tak berhenti Ganesh dan istri mengucapkan terima kasih kepada Ustadz Abeddio, dan mereka menangis terharu dengan pemberian yang diberikan oleh Ustadz Abeddio. Mereka mengatakan, kenapa Ustadz banyak sangat yang telah diberikan. Ustadz Abeddio juga berkata, dia sangat gembira dengan senyuman anak-anak comel daripada anak-anak Ganesh. Bukan saja keluarga Ganesh yang baik hati, tetapi hati Ustadz Abeddio sangat mulia. Ustadz
Ebidio memiliki hati seperti Angel yang terus menolong keluarga Ganesh yang dalam kesusahan. Ustadz Ebidio terus menolong keluarga Ganesh tanpa mengira bangsa dan agama. Ucapan terima kasih yang tak terhingga kepada Ustadz Ebidio. Seorang insan yang berhati mulia, hanya Tuhanlah yang dapat membalas kebaikan dan kemuliaan hati Ustadz Ebidio. Terima kasih Ustadz. God bless you. Semoga Tuhan selalu memberkati Ustadz dimanapun Ustadz berada. Semoga Ustadz Ebidio menjadi contoh yang terbaik untuk kita semua. Ulurkan tangan, ringankan beban. Marilah kita mengulurkan tangan dan bantuan kepada mereka yang memerlukan bantuan kita, tanpa mengira bangsa dan agama. Terima kasih telah menonton.